Alter, hast du gesehen, was der für Zäh hat? Zeig mal. Voll 's Pferd, guck mal da hier. Das is aber, das verzerrt nur wege der Kamera. Mach mir mal bitte den Screenshot. Michel, es tut mir wirklich leid, dass du net zu sehen bist, aber es is auch net wirklich so schlimm. Also du verpasst net so arg viel. Hast du eigentlich ein Nokia 4310 oder so? Ich hab noch ein 8110. Das habt ihr in der BSF als Waffe, oder? Falls jemand davonrennt, dass man das an den Kopf schmeißen kann. Ja. Besser 8110 wie nix, ne? Der Monchi sieht auch aus, als hätte er 81C, ja. Wie sieht's aus, Jungs? Habt ihr irgendwie einen Plan für die nächste Zeit? Na, lass se drin, bitte, hör auf jetzt. Wir hocken daheim. Das is natürlich jetzt schon der Plan. Wir bleiben im Arsch daheim. Wir müssen aber jetzt noch irgendwas machen, dass wir ein bisschen, wenigstens nach außen, ein bisschen kreativ wirken. Wir sind ja bemüht, unsere Fans alles zu bieten, was wir können. Das sind wir denen schon schuldig, finde ich. Vor allem Michel sein Gesicht nicht zu zeigen. Das ist schon mal ein Gewinn jetzt, vielleicht für so manche. Aber ich würd sagen, wir sollten uns noch ein bisschen musikalisch betätigen. Vielleicht können wir ein bisschen kreativ sein, wenigstens in der Zeit, wo wir uns nicht treffen. Muss das sein? Schon ein bisschen, das gehört, das ist unser Job. Der Einzige, wo kreativ ist, ist, bin ich. Ja, hast du eine Idee? Monchi, erzähl. Ich mich jetzt gleich hier schlafen. Vorher, würdest du vielleicht vorher uns noch eine kleine Songidee übermitteln? Wär das was? Vielleicht noch ein Gute-Nacht-Lied oder so? Ja, ein Gute-Nacht-Liedl. Gute-Nacht-Lied. Aber auch was, was zur Zeit jetzt grad passt, wär net schlecht. Für das, dass wir uns schon net alle im Proberaum sehen, macht bitte jetzt jeder sich Gedanke. Und die Ergebnisse von eurer Kreativität will ich jetzt hier gleich per Video übermittelt haben, okay? Dafür, dass du Probezeit hast noch, machst du ganz schön Druck, ne? Ey, einer muss es tun, ja. Es ist ein undankbarer Job, aber ich nehm's auf mich. Muss ja gucken, dass man seine Zeit irgendwie überbrückt, gell? So ist es. Also, ich erwarte in ungefähr 10 Sekunden eure kreativen Vorschläge, bitte. Danke. Neun.